car Stefan Uroš IV. Dušan, rođen 1308. a umro 1355. godine. Ovdje je zajedno sa caricom Jelenom, svojim sinom, carom Urošom V, zvanim Nejakim, znači car Dušan Silni. Za vreme cara Uroša srpska kraljevina se raspala na 5 delova i uskoro su nas osvojili Turci. Tamo je sahranjen patrijarh Gerasim. Ne, German, izvinjavam se, German. 1899. do 1991. Epitaf: ja spavam, a srce je moje budno. Dobro. Ovo su neke ikone. Ovo je velika, veličanstvena. Važi. Važi. Znači, crkva Svetog Marka, gde su ostaci našeg najvećeg cara Dušana. Za vreme njegove vladavine srpska kraljevstva je bilo najveće. Izlazilo na 3 mora.